Dzień dobry, nazywam się Artur Bartkowski i jestem członkiem polskiego fanklubu Dimasza Kudaibergena, kazachskiego piosenkarza o wybitnym wręcz anielskim głosie. Niniejsze nagranie mam przyjemność tworzyć w ramach międzynarodowego wyzwania literackiego pod hasłem Abaj na fali. 10 sierpnia tego roku przypada bowiem 180. rocznica urodzin Abaja Kunanbajuły, wybitnego kazachskiego poety, filozofa i kompozytora. Pomysłodawcą wyzwania jest pan Maksym Ponomarenko, doktor nauk humanistycznych i literaturoznawca. W ramach akcji przeczytam teraz fragment dzieła Abaja Kunanbajuły zatytułowanego Słowa, rozdział 4. Człowiek spostrzegawczy z pewnością zauważy, że śmiech może być jak pijaństwo. Pijaństwo prowadzi do otępienia, a słuchanie pijanego przyprawia o ból głowy. Ktoś, kto oddaje się pustemu śmiechowi, zapomina o swoich obowiązkach, traci rozum, przyzwoitość i popełnia głupstwa. Za te głupstwa może ciężko zapłacić na tym lub na tamtym świecie. Ktoś, kto myśli, że jest rozważny i przezorny, zachowuje się roztropnie zarówno w sprawach doczesnych, jak i tych, które czekają go na tamtym świecie. Roztropność powinna być podstawą wszelkiego działania. Czy powinniśmy stale umartwiać się? Nie. Nie opowiadam się za ciągłym umartwianiem się. Chodzi o to, by zamiast być beztroskim, być przezornym, żeby wybrać właściwe postępowanie, które ocali nas od beztroski. Właściwe postępowanie już samo w sobie ogranicza zmartwienie i troski. Właśnie zmartwienie i troski powinno się ograniczać należytym postępowaniem, a nie pustym śmiechem. Zamykanie się w zmartwieniach i troskach bez furtki wyjścia jest przejawem apatii. Jeśli byś miał się śmiać z postępku nieudacznika, śmiej się raczej ze swego gniewu. Śmiech w gniewie – oto prawdziwe zmartwienie, więc śmiechu takiego unikaj. Jeśli uśmiechasz się szczerze do dobrego człowieka, któremu się wiedzie, uśmiechaj się tak, by jego powodzenie było dla ciebie wzorem. Kierowanie się wzorami nie powinno prowadzić cię do odurzenia, lecz powinno cię w porę powstrzymać. Nie pochwalam wszelkich rodzajów śmiechu. Jest między nami zwłaszcza jeden śmiech, który nie wydobywa się z duszy, piersi i serca sługi Bożego, lecz jest śmiechem obłudnym, sztucznym, śmiechem paradnym, przystrojonym na pokaz dla świata. Syn człowieczy rodzi się płacząc, a umiera nadusany, nie dostrzegając prawdziwej radości życia. Człowiek czyha na człowieka, kluczy, marnotrawiąc swe życie na nieprzyzwoite czyny i pogardę. Gdy zaś przyjdzie kres jego żywota, nie jest w stanie kupić choćby jednego dnia życia za wszystkie swoje majątności. Postęp, obłuda i naciąganie ludzi to postępowanie niegodne człowieka. Zaufaj tedy opatrzności Bożej i szukaj oparcia swej energii, a ziemia cię wynagrodzi za swój trud i nie pozostawi bez niczego. W projekcie tym wziąłem udział dzięki nominacji mojej fanklubowej koleżanki Uli Wodarskiej, za co jej bardzo serdecznie dziękuję. Sam natomiast do niniejszego wyzwania chciałbym nominować mojego fanklubowego kolegę Jana Płaczka. Niechaj mądrość Abaja płynie w świat. Powodzenia.